yom, nyob nyob muaj ib hmo kuv pais kawm ntawv los, kuv phaub cia li sau ntawv tuaj rau kuv, kuv cov neeg coob dhau. Hais rau kuv hais tias kuv mam tso nej mloog na. Ntxhais zaj nkauj kuv nyuam qhuav ua tshiab, kuv kawm lawv ua npus piab tuaj. Ua neeg tshwm sim nyob hauv ntiaj teb, zaum no yus ces ntab ntsuj laus lawm. Hu tau zoo kawg li os phaub. Koj twb nyiam hu nkauj, peb tsis muaj yeej muab koj pais hu nkauj. Kuv kuj hu xwm tias Phoom Cais kawg nkaus na thiab. Kuv phaub yog ib tug neeg uas nws ua dab tsi nws qhia kuv tag nrho. Tiag tiag lawm kuv tshwm sim los ces kuv ho yog tus ntxhais hlob ces luag hauj lwm tag nrho txhua yam los cov laus lawv yeej tso rau yus thiab. Tiag tiag lawm kuv phaub xav kom yus rau rau siab kawm ntawv, kawm ntawv kom tiav thiab txawm hais tias kawm tag tsis tau hauj lwm ua los xav kom yus muaj kev paub ntau tshaj yav tag los, kom yus muaj kev paub zoo ib yam li hnub no na. Ces kuv los kuj kawm ntawv tau ib yam li kuv phaub lub siab nyiam thiab, tiam sis yam kuv khib dwb zog xws li tias kuv kawm ntawv thiab kuv kuj tham hluas nraug thiab na yom. Ces thiaj li ua rau kuv phaub qaug zog me ntsis rau qhov kuv tiv tiv hluas nraug na yom. Ces hais txog kev uas yuav qhia siab ntawm kuv phaub, ua ntej kuv phaub yuav ua ib yam dab tsi los yog hais tias ua tau ib yam dab tsi kuv phaub yeej muab xa los tuaj rau kuv tas li. Xwm nyas lav ntawm kuv phaub xws li hais tias ua rau kuv rov qab muaj zog tshaj qhov qub ntxiv hais tias kuv yog ib leeg ntxhais xwb tiam sis kuv phaub ua dab tsi kuv phaub kuj saib hais tias muaj kuv thiab. Dab tsi kuv tsis hais tab sis kuv xav hais ib lo lus faj rau kuv phaub hais tias kuv hlub koj kawg li os phaub. Kuv hlub koj tshaj plaws tab sis kuv yog ib leeg ntxhais ces kuv tsuas hlub thaub thij ib yam li qhov kuv hlub tau xwb. Yog hnub twg kuv mus